Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Wassalamullahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena kuetopa akkamasena Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Natopada engka mopa hadere ri lalenna anreng malebbie na mabbarakkae. Tentunna de'gaga akkattata sangadinna topada melo maneng lolongeng asalamakengnge ri dua wanua. Iyanaritu pada engkaki makkattaiwi salama ri wanua lino, makkotoparo salama to matti ri wanua akhirat, insyaallah. Makkotoparo paimeng massalawaki enrengnge topa mappasalama rikiringeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sebagai nabi uswatun hasanah akkacioreng lao ri pada idi maneng. Mamagi-magi nasaba engkata makkaciori ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mancajiwi saba nassabari nawedding ilolongeng syafaatna pattulunna ale malebbina Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti. Sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, pada malam hari ini tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap hadir menyapa masyarakat Desa Takkalasi. Mamagi-magi nasaba ahadirekenna tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap, mancaji sabai nassabari nawedding Puang Allah Ta'ala napaturu barakkae pole ri langi'e makkotoparo pole ri tanae. Amin. Cuma ko tu mabbicara barakka pole ri langi'e makkotoparo pole ri tanae, Puang Allah Ta'ala pura naparingngerangki ri lalenna akorang malebbina Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura," bennengnge naseng siddie kampung, "amanu wattaqau," pada engkai mateppe enrengnge topa pada engkai bertakwa, "lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Majeppu Puang Allah Ta'ala engkai tu paturungi barakkae pole ri langi'e makkotoparo pole ri tanae. Jadi sara'na dua, Pak. Teppe sibawa takwa. Iyaro dua sara'na. Nasaba magi parellu tu pada ipaham maneng makkada mega tu tau ti tekko linoewe tapi de'na iya maneng naselleng. Magi ka tau ko linoe, Pak, tapi de'na iya maneng naselleng. Tetapi mega to tu selleng ti tapi de'na iya maneng namateppe. Maka tu ega selleng tita tapi de'na iya maneng naselleng mateppe, Pak. Mega to tau mateppe tita tu tapi de'na iya maneng tau mateppe bertakwa. Maki ka tau makkada mateppe kan, makkada engka Puang Allah Ta'ala. Mega tau makkada mateppe, makkada Nabi Muhammad nabi. Tetapi de nulle bertakwa, de nawere pakkulleng untuk bertakwa. Gangkanna sira tama-tama lebbiku de nulle pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, de nulle niniri napisangkang Puang Allah Ta'ala. Namo mania makkada mateppe ka. Iya. Na iyanaro sininna tama-tama lebbiku, iyaporo idi yamminasai sininna tama-tama lebbiku, tu melo to selleng seddi, tu melo to mateppe, tu melo to bertakwa. Iyaro idi pada ipuminasa tu melo selleng, tu melo mateppe, tu melo to bertakwa. Ero sininna tama-tama lebbiku parellu ijagai teppe'e, makkotoparo takwae, yako meloki napaturungeng Puang Allah Ta'ala barakka pole ri langi'e, makkotoparo barakka pole ri tanae. Magi naparellu iperhatikan iye teppe'e? Nasaba parellu pada ipaham makkada iyatu sipa'na teppe'e dua rupa. Al-imanu yazidu wa yanqus. Iyaro yasengnge teppe biasa lari menre, meningkat, biasa to lari nonno. Al-imanu yazidu bitta'ah. Iyaro teppe'e, iyako, iya wedding namenre teppe', iyako engkaki pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Ko simatangka muki maturu ri parentana Puang Allah Ta'ala, insya Allah tu lari menre teppe'ta. Wa yanqusu bil maksiyah. Iyaro teppe'e biasa lari nonno yako kita melakukan maksiat, perbuatan yang tercela, perbuatan yang tidak diridhoi oleh Allah, itu bisa mengakibatkan lenynya'na teppe'e, nonnona teppe'e. Makanya saya tama-tama lebbiku senantiasa kita melakukan hal yang dianjurkan dalam agama kita, yang kena parentangi Puang Allah Ta'ala. Nah, iyatona dua agaga saya tama-tama lebbiku tuli berdampingan tu. Iyanaro saya tama-tama lebbiku, makanya naparentangi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu." Natampaki Puang Allah Ta'ala idi tau mateppe'e, makkeda, "Eh, sininna tau mateppe'e. Ittaqullah." Pada mitauki ri Puang Allah Ta'ala, pada pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, enrengnge topa niniri nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada perhatikangngi aleta, pada paressai aleta, makkeda bokong aga kira-kira pura ipassadia. Aga kira-kira pura ipassadia untuk moloiwi lisuangengnge ri pammasena Puang Allah Ta'ala baja sangadie. Nasaba mau tidak mau, suka atau tidak suka, cepat atau lambat, sadiaki tassadiaki, iya laleng simatata, iyanaritu alisuangengnge ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanapa kali tutuki Puang Allah Ta'ala, sininna tau mateppe'e, ittaqullah. Begitu pentingnya sininna tau malebbiku, kita senantiasa menjaga iman kita, teppe'ta makkotoparo takwata. Ya. Sekarang yang menjadi pertanyaan sininna tau malebbiku. Tegairo nasengngi Puang Allah Ta'ala, tegai bangsanana tau bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala. Inaro mai paressa ri aleta, idi nagaro nakenna, yarega tannia apa. Iya, yang manakah dimaksud orang bertakwa? Mukki ga koro golonganna tau bertakwa nasengngi Puang Allah Ta'ala. Lil muttaqin. Orang-orang yang bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala. Naro makkeda Puang Allah Ta'ala, orang yang bertakwa yang pertama naseng Puang Allah Ta'ala, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang yang bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mateppe' pole ri anu de' nitai mata. Beriman kepada yang gaib, yang engkae pura narampengngi ale malebbina Nabitta, makkotoparo Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbina. Tega yaseng anu de' nitai mata, sininna tau malebbiku. Puang Allah Ta'ala ka de' nengka nitai mata, tapi makkeda agamata teppaki makkeda engka yaseng Puang Allah Ta'ala. Malaika e, Pak, de' nengka nitai mata, tapi makkeda agamata teppaki makkeda engka yaseng malaika. Dosa, appalang de' nengka nitai mata, makkedami agamata, nigi-nigi tau mappigau deceng lolongengngi appalang, nigi-nigi tau mappigau ja lolongengngi dosa, de' nengka nitai mata, tapi makkeda agamata teppaki je makkeda engka yaseng dosa, engka yaseng appalang. Suruga, ranaka de' nengka nitai mata, tapi makkeda agamata, nigi-nigi tau matane'i timbangenna decenna, namaringang timbangenna jana, muttama ri lalenna anrong ripurannui, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau matane'i timbangenna jana, maringengngi timbangenna decenna, muttamai ri lalenna ranaka paccalana Puang Allah Ta'ala. De' nengka pa irita yasengngi suruga, de' nengka irita yasengngi ranaka, tetapi makkeda agamata teppaki je makkeda engka yaseng suruga, engka yaseng ranaka sebagai pemale'na pada pangkauketta ri yase'na lebo'na iya tanae. De' mana nengka irita iyaro. Tapi yang menjadi persoalan pada hari ini, sininna tau malebbiku, mega ri pallawangenna umma sellengnge, iyami je naitai mata, maderri mena teppari. Iya ko agaga de' nitai mata, samanna makurang teppa, samanna makurang yakin. Bennengnge kapang iyaro tim Armada Safari sholat berjamaah, makkeda nigi-nigi tau lo massumpajang mangaribi nainappa monro cinampa marengkalinga paccarama. Yako purai massumpajang mangaribi, pada alaki sembako tassiditta, kira-kira penno ka masigita? Penno ka masigita, Pak? Aja mona sembako, makkedami ba tim Armada Safari, nigi-nigi tau lo mabbere jama, yako pada puraki mabbere jama, pada alaki boka silitere. Penno sigita. Iya. Nasaba maga iyaro agaga ijancingnge gaga nita mata. Iya. Inaro de' nape makkadaka. Iya mancaji masalah ri pallawangenna masalah. Iya miji gaga nitai mata, maderri mina teppari. Iya ko gade-gade nitai mata, maderri makurang yakin, maderri makurang teppa. Gangkana sininna tau malebbiku inaro. Orang yang bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala inaritu beriman kepada yang gaib. iya engkae pura narampengi Puang Allah Ta'ala, makkotoparo iya engkae pura narampengi ale malebbina Nabitta. Yang kedua, sining tomatoa malebbiku, orang yang bertakwa iyanaritu ayuqimunas shalah. Iyaro yasengnge tau mitau ri Puang Allah Ta'ala senantiasa menjaga salatnya, mendirikan salatnya. Patetto sempajang, tega yaseng patetto sempajang, simata najagai sempajang. Tega yaseng najagai sempajang, de naipasabbu-sabbu. Pa maderri engka tau pa massumpajang loro, nalupai si massumpajang asara'e. Massumpajang mangaribi si, we, matinro basi de nassumpajang issa. Makanya sining tomatoa malebbiku, de najagai sempajanna. De nakkalitutu ri lalenna pajokkai sempajanna elo-elona. Padahal sesungguhnya iyatu, iyako tu massumpajang sebagai tanda syukuru tari Puang Allah Ta'ala. Itu sebagai tanda syukur. Engkaki maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Iyako maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkaki syukur ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, makkedai Puang, "Iza zakartani syakartani." Iyako muingerranga, musukkuruki ka tu. Iyako muingerranga, sukkuruko tu lao ria. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi. Kai sining tomatoa malebbiku, luar biasa eganna pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kita hadir pada kesempatan hari ini, engka manaki hadir matasbih. Tasakamai makkedai lulleta simata. Iya, tasakamai makkedai lulleta. Benengnge tania Puang Allah Ta'ala werengngi acenningeng ati, makkotoparo awatangeng watakkale, degaga ki hadir koe. Benengnge tania Puang Allah Ta'ala werengngi agalakeng acenningeng ati, degaga ki hadir koe. Engka mopi makkukkoe makessing bateta makkita-kita, tasakamai makkedai lulleta. Benengnge tania Puang Allah Ta'ala werengngi pakkita. Dan gampang bagi Allah, iyako male ro pakkita engka nawerengngi, gampang, cinampa. Elo-elona Puang Allah Ta'ala, melogi mala siseng, yarega melo mala taccedde-ceddei. Tega yaseng la taccedde-cedde, Bu, pada-pada ini di makkacamata makkokkoe. Nala taccedde-cedde tu Puang Allah Ta'ala pada-pada iyae. Iya, de na manessa gaga irita ko de tu makkacamata. Nala taccedde-cedde tu Puang Allah Ta'ala. Elo-elona memang la taccedde-cedde, memang la sisengi. Engka mopi makkokko maringkalinga tasakamai makkeda lulleta. Benengnge tania Puang Allah Ta'ala werengngi paringkalinga, majeppu de gaga pakkulle ta, gampang bagi Allah ko memmalai. Waramparatta makkokko tanyameng-nyamengngi tasakamai makkeda lulleta nasipulung. Namo mattotongeng tapasipulung, iyako me Puang Allah Ta'ala malai, makkita matae, mattotongeng napasipulung te warampara, de naganna siwenni nalamana Puang Allah Ta'ala ko meloi. Bahkan sining tomatoa malebbiku, sininna rupa tau de gaga tu siddi rupa tau mappunnai yasengnge watakkalena. Watakkaleta yang selama ini irawa esso wenni, isabungi esso wenni watakkaleta, ibeddaki esso wenni, igincungi esso wenni watakkaleta. Kita sayang, sayang tubuh ini, sitongeng-tongenna de gaga siddi rupa tau mappunnai yasengnge watakkalena. Magi akkeda de gaga siddi rupa tau mappunnai yasengnge watakkalena, nasaba de gaga siddi rupa tau mulle tahang yasengnge atuangeng. Iye, siddi bawang kuncinna, Pak, penne mettaki monro lino, pasti penne matoki. Bennengnge idi mappunnai watakkaleta natu melo je malolo matteru. Maka je nyameng kutu malolo. Ibu, maga biasa ambo anakta wettunna malolo mopa? Makaretta tae ko maloloi. Magala makkareso tae ko maloloi. Mawatang tae ko maloloi. Ampi makkadaka bennengnge idi mappunnai watakkaleta, Pak, natu melo je malolo matteru. Iya. Natu meloki malolo matteru. Tapi de gaga siddi rupa tau mappunnai yasengnge watakkalena, gangkanna de gaga siddi rupa tau mulle tahang yasengnge atuangeng. Iya. Makanya baja sengadie, Bu, ko engka tau padangi makkeda, "Bu Aji, penne maloloki je," witaja tappa-tappa ladda naballemi tu. Iya. Engka miatu elona mabbote miatu. Nasaba itu bakku penne mettaki monro ino pasti penne matoki, aja tamatappa ko engka tau makkedaki penne malolo. Iya. Kai sining tomatoa malebbiku, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan semuanya akan kembali kepada Allah. Tidak ada sesuatu pun yang bisa kita sombongkan di dunia sehingga kita tidak menyembah kepada Allah. De gaga pakkulletta sikalice yang membuat kita sombong sehingga kita tidak beribadah, tidak melaksanakan salat lima waktu seperti yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, akhirnya tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap hadir di tengah-tengah kita. Salah satu tujuannya adalah untuk mengajak kita semua masyarakat Desa Takalasi, khususnya masyarakat Sidrap pada umumnya, simata engka rosi masigitta, salat berjamaah demi kesadaran kita bersama, makkada iyaro yasengnge sempajang lima wettu adalah agaga parellu. Sempajang lima wettu merupakan siddi ibadah yang nafsi-nafsi. Itu beda daripada ibadah yang lain. Iya, tega yaseng ibadah nafsi-nafsi, Pak? Itu sempajang lima wettu unik. Itu tidak seperti ibadah yang lain. Iya, magi akkada unik, nasaba de nawedding iwakkilikeng. Iya, de tu napada passidakkae, wedding moi suro anakta makkada, "Nak, sidakkangnga jolo, Nak." Iya, ko Jumai meki matula bala, tula balangnga jolo, Nak, ko masigi e. Tapi iya sempajangnge de nawedding iwakkilikeng, Pak. Bennengnge wedding iwakkilikeng na beneta na isuro massumpajang matteru. Ko massumpajang mangaribi ko paganna memang ni wekka dua patujui tona. Wi de nawedding, baine najama, lakkai najama, anak najama, tomatoa najama, nenek najama. Itu amalan nafsi-nafsi kita. Bahkan makkada anre gurutta tau panritae, namo maniha makanja ibadata laingnge, namo makanja passidakkata, namo makanja sekketa, namo makessing hubungatta lao ri padatta rupa tau, yako de namakessingngi sempajang lima wettutta e, aggati ko matu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, irita-rita bawang miro amalatta laingnge. Ade'na irulle mala, nasaba de'ga goncina yakkatenni, "As-salatu miftahul jannah, as-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sampajangnge paggoncinna suruga, "As-salatu miftahu kulli khair," paggoncinna sininna decengnge. Biasa to tu engka anggapa masalah, Pak. Biasa to engka anggapa masalah, kalau moja de tu massumpajang, makanja mi sipa. Tinro jelo makanja sipa ko de tu massumpajang. Makanya kita parellu paringngerangi lao ri, termasuk diri saya pribadi. Paringngerangi lao ri sininna keluargata, paringngerangi lao ri sininna siji selletta untuk kemudian pakessingi sampajang lima wettunna. Bettuangenna ada, Pak, ya ko de pa nairulle jama ko masigi ta, Masigi Ilham mabbere jama aja tona yolo. Ko engka keluargata de pa nulle lao Masigi Ilham mabbere jama aja na yolo. Pa engka toje tu maderri kekuranganna sesa pabbere jamaah e, Pak. De tu nokko komrong bela. Engka kekuranganna biasa tu pabbere jamaah sesa, maderri engka kasi ko engka tau baru-baru tama masigi, tapi ero yakkutanang makkada menga mugi aja ero yanu, mana pattama masigi. Aja nero takkutanang, Pak, maderri engka tau menga mugi aja ero yanu, mana pa natama masigi. Aja na telle-elle tau ko engka si tau kasi baru-baru tama masigi. Iya, tadorong, tadukungi bawang sarekkuammengngi engkai. Iya, iyaro sia tau paling malemma ni orang pengengngi. Iya, ko engka keluargata de pa nulle lao ri masigi e mabbere jama aja na yolo, okko tona bolata siba keluargata. Iya, ko de pa tulle mabbere jama siba keluargata okko bolae aja na yolo, yang penting massumpajang ceddi tatona. Yang penting tajama moi. Iya, ko de pa nairulle massumpajang ko, iya, ko cadi ditta ko nitaki tau aja tona yolo akacubbuki. Pak, maderri engka totong ka tau, Pak, masiri ri tau ko massumpajangi. Akacubbuki. Yang penting ijama moi. Aga bettuanganna sia tama-tama malebbiku. Iya ko de pa nairulle salai manengngi jae aja tona yolo, yang penting pigau yasengnge sampajang. Iya ko de pa nairulle pigau manengngi deceng aja tona yolo, yang penting tapigau mi yasengnge sampajang. Kadaki de pa ya ulle makkosa de pa aja na yolo, yang penting tapigau yasengnge sampajang. Engka na kasi di wettu matu naparingngerang iyatu sampajangnge. Iya ko tu melo si mappigau aga-aga de napuroi Puang Allah Ta'ala, naparingngerangki sampajang kada massumpajang ni je tu. Aja na tapigau aga masalah. Makanya sia tama-tama malebbiku, itu yang kedua, yuqimunas shalah. Iyaro tau engkae makessingnge tau na ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engka simata patettongngi sampajanna. Kemudian yang ketiga, naseng Puang Allah Ta'ala, iya tau engkae mitau ri Puang Allah Ta'ala, naseng Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang bertakwa, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Malomo mabessa passui sesa pole ri siage eganna pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Iyako bertakwai naseng alena tauwe, Pak, iyanaritu ang mabessa massidekka, mabessa mabbere, mabessa passui sesa pole ri siage eganna pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Iyako engka tau bertakwa naseng alena naliwe' mopa sekke'na, parellu mopa yakkutana-tanang kessinna takwana. Pak, iyako bertakwai tauwe, makessing tau natai ri Puang Allah Ta'ala, mabessa, malomo passui sesa pole ri siage eganna pappedalle'na. De'to nakkeda Puang Allah Ta'ala, passu maneng iya engkae walekko, de'to nakkeda, makkeda Puang Allah Ta'ala, sesa. Yasengnge sesa, Pak, sia-siagi. Iya. Sia-siagi, yang penting ji ajana. Ajana dega siseng. Iya. Malomo passui pole ri siage eganna pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Inaro sia tama-tama malebbiku, biasa ni engka ungkapang makkeda de'pa je idi tu massidekka, Ustaz e. De'pa je idi tu massidekka, Pak e, kada mai de' tu patassidekka, kada kasiasi mopi. Tau sugi mi tu wedding massidakka. Ternyata lalenna agamata sininna tama-tama lebbiku tania tau sugi bawang isuro massidakka namu idi tau kasi-asie. Tania tau sugi bawang isuro mabessa namu idi tau kasi-asie. Inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i." Assidekkaki, abessaki, baik ri wettu macipita, baik ri wettu masagenata, makkotoparo ri wettu macipita. Baik ri wettu sogita, makkotoparo ri wettu kasiasita. Iya. Nasaba maga iyaro yasengnge massidekka persoalan mental. Abiasa-biasang. Iya ko engka tau sogi makkokkoe tita liwe' bessana, de' tu na ri wettu nabawa sogi na mabessa. Wettu namopa tu kasiasi tu tauwe na liwe' memang bessana. Iwere warampara pole ri Puang Allah Ta'ala, tattambai bessana. Iyanatu ko mitaki tau sogi mabessa, kasiasi mopi tu, tu na mabessa. Iya ko mitaki tau sogi makkokkoe liwe' sekke'na, de' tu na wettu nabawa sogi na masekke, wettu namopa tu kasiasi tu tena liwe' memang sekke'na. Iwere warampara pole ri Puang Allah Ta'ala, tattambai sekke'na. Makanya ko engka tau itanai biasa makkoro, magi de' tassidekka, kasiasi mopa. Aga uppamu pe memang massidekka, iya to naseng ko iya sogi matu sidekkai maneng, aja tamateppa na ballemi. Pa iya ko masekke i tau ko kasiasi, liwe' pa sekke'na ko sogi. Iya ko de' tamateppa taperhatikang moi. Itu persoalan mental, biasa-biasang. Nappa ni de' to nakkeda agamata, Pak, iyaro yasengnge massidekka dui pa. Warampara pa di, de' sigaga duita aja na tanaga tona. Iya. Engka acara-acara tasbih makkoko kamputta he. Iya ko de' sigaga dui yassidekkang, motu lomi bali-bali tauwe masusu-susu beppa, passidekka tosanna iya tu. Iya. Loki bali tauwe mattala-tala beppa, passidekka tosanna iya tu. Iya. Ai, saya tama-tama lebbiku he. Masara-sara bali bolata, motu lomi bali mappatatto-tatto tenda, passidekka tu. Bali-bali mangatoro-ngatoro kadera, passidekka tu. Iya, di ibu-ibu masara-sara bali bolata, tabali-bali makkira-kira. Passidekka tu. Ampa iyaro siddi agguru, Bu, iya ko tollo turu bawa-bawaki piso aja na kompe-kompe mi bawang. Pak Madari tu engka tau lowi kompe-kompe mi bawang, na nallupai bawa piso. Iya, padahal passidekka, Pak. Motu lowi makkira-kira. Passidekka tu ko ibali tau. Bawa matoki kompe-kompe kakama, Pak, di dukku-dukku. Yang penting tillau yolo. Aja tala bangko di nalangi tau. Maka kasi ko illau jolo barakkana. Pada sesungguhnya saya tama tau iya tu ko masarai tauwe, sininna tu gagangke na palenna na halalakang maneng. Cuma kami yaseng, tania halalakna bawang melo ipurennu, melo tokki purennu barakkana. Tillaui barakkana lao ri punnai sara. Iya ko engka pale melo yala. Iya, makanya saya tama tau lebbi kumanang rangnge sila sasallakko engke hadir. Aji, itu. Etonaro sipa mabessai, Pak, makkoe he, parellu ipammanarang lao ri wija-wijatta. Aja na ipammanarang sipa keddi, sipa sekke. Iya, pangka tonga je tau liwa tonga je sekke. Iya, Ibu. Biasa ki galacce tiang listrik. Galacce matu ko puraki matu sumpajang issa. Melo ka cuppe engka tau makkoro, Bu, de na melo cuppe. Maka sekke. Pada tiang listrik galacce. Dero napahang, as-sahihu qaribun minallah wa qaribun minan nas. Iya ko mabessai te mareppe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ti ri padanna rupa tau. Iya na mabessa mo tau, Pak, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ri padanna rupa tau. Tapoji mana kata ko mabessa, Ibu? Poji namo iya. Wah, kanja te ko mabessai. Iya. Makkotoro sibalikanna, Pak, al-bakhilu ba'idun minallah wa ba'idun minan nas. Iya ko masekke te, Pak, mabela ri Puang Allah Ta'ala, mabela ti ri padanna rupa tau, degaga tau poji-poji, Pak. Namo pakkada tau sekke, sesati tau sekke. Maderri makkada tau sekke pageanu, sekke pageanu, mo mana belender na mena, detto na mena mappinrang, dero ni te alena liwa pa sekke, na iya tau naseng masekke. Degaga tau poji-poji, Pak. Makanya saya tama-tama lebbi ku he, parellu pammanari lao wija-wijatta. Mau paki ko lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, baja sangadinna kamu wija-wijatta macam massidekkangi. Liwa cilakata ko idi baja sangadi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, dua tellu wija-wija isalai, degaga mulle massidekkangi nasaba dena ipagguru mabessa-bessa ri wattu tatuo. Iya, kai saya tama-tama lebbi kumanang rangi sesel. Orang yang bertakwa, malomo passui sesa pole ri siagegana pappedallena Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, orang yang bertakwa itu al-kaziminal ghaiza. Iyaro tau mitau ri Puang Allah Ta'ala senantiasa menjaga amarahnya, tidak mudah marah. Iya, de namalomo macai, de napaccai caireng. Iya, pangka tonga tau liwa tonga pacca cairenna. Pak, oh Pak. Oh Pak. Biasa ki mita to paccecereng. Tega itonna. Ah, degaga koe. Iyaro yasengnge paccecereng, Bu, tau tuli macai. Ya, yapa tu ko macaiki ko lamba-lamba lisu ambo anakta maddibola, pangka tong aja tu ambo anak, ya ko masuk ko pura mangaribi, apa nalisu ko subui. Lalanna memang tu macai tanpa tujuan yang jelas. Engka ambo anak makoro, Pak, masuk ko pura mangaribi, nalisu ko subui, degaga je makkada aga napigau. Acaiki, Bu, angaruki. Lalanna memang tu macai di indo anak. Makkuttu-kuttui wija-wijatta massumpajang lima wettu, lalanna memang topa acaiki je, tacere. Lalanna memang mo, bahkan makkeda malebbi Nabitta ko 10 ni taung anakta, demo mana memang sumpajang. Itu nomor ga, icalla-calla sitinaja, Bu. Tacalla-calla mi sitinaja. Cuma engka to persoalanna, Bu, biasa koe babba anak, makkeda maja tu liang babba do, madeng babba ti amboku. Wah, ya to mancaji persoalan. Jadi idi jolo ambo e, pitangngi mo, dede pitangngi contoh wija-wijatta. Aja na mabbatuki indo anakta. Iya, kae saya tama-tama lebbiku. Lalanna memang to idi panitia masigi ko marukka-rukka ya anakta ko masigi, lalanna memang to tu macai tania to paccecereng sennero. Iya, tetapi engka tonga je tau, Pak, liwa tonga je pacceceranna tu micawa na aje matu macai mopi. Liwa tonga pacceceranna. Mo aga-aga de na waddi pucai-pucai itu inaro nasa wal kaziminal gaiza, mampu menahan amarahnya. Nasaba ipahangi makkada iya ko tu paccecerang ladde, mega ladde sipa-sipa makalelle wedding napamubba iya ko aga-aga de na parellu. Bahkan iya ko yulle tahangi caita, kita kelola dengan baik, baruba iro paccecerangnge mancaji sipa tau warani, pemberani. Iya, iya ko yulle kalola iya cai ri lalenna atitta. Mancaji tau waraniki iya ko yulle kendalikan caita. Kae saya tama-tama lebbiku wal kaziminal ghaiza. Kemudian saya tama-tama lebbiku. Makkedai Puang Allah Ta'ala, orang yang bertakwa selanjutnya itu wal afina anin nas. Orang yang bertakwa iyanaritu mudah memaafkan orang lain. Malomo maddampengi pada-padanna rupa tau. Tidak pendendam. Malomo maddampengi padanna rupa tau, baik millau dampeng makkotoparo de nillau dampeng, ai naddampengi je padanna rupa tau. Dan ini sulit. Susah. Ya, ko engka tau pura tassala lao ridi millau dampeng, maka susah maddampengi padatta rupa tau. Apalagi ko de na millau dampeng, maka susah ya dampengi padatta rupa tau. Iyanaro ipahangi, Pak, makkada yasengnge millau dampeng masussa. Iyaro yasengnge millau dampeng masussa. Tapi tasakkame masussa millau dampengnge, liwa pa sussana maddampengi pada-padatta rupa tau. Iya, tasakkame mawatang millau dampeng lao ri padatta rupa tau, liwa pa watanna maddampengi padatta rupa tau. Makanya iyaro mancaji agguru lao ri pada idi maneng, masussa maddampengi padatta rupa tau, aja na icapa-capa paddiri nyawana padatta rupa tau. Aja nangkana melo ipau ipaunna. De na ijampangi tersinggunna tau, de na tersinggung tau, yang penting pura ipau. Aja na icapa-capa sisala-salai pada-padatta rupa tau. Aja na icapa-capa gosip i pada-padatta rupa tau, aja kama pura gosip nangkalinga tena macai. Ya more jo bawang idi sukuru kang kota kalasi, Pak, de to gaga pak gosip di. Betul apa tidak, Bu? Apa samana wita kurang betul ya? Jadi aja na pajaini maggosipe. Iya, maka wata kung kata pura gosip, Pak, natu mate. Na depa natu sampa millau dampeng siladda mopi mappasilolongeng ko sere morida Puang Allah Ta'ala. Ino den ri agurana, Bu, maka watang millau dampengi tapi liwa watanna maddampengi pada-padatta rupa tau. Aja na iacculai-culai, aja na icapa-capa yasengnge sisala-sala. Aja na icapa-capa paddiri nyawana padatta rupa tau. Iya, sebab magai. Tetapi iya ko yulle mi maddampengi padatta rupa tau nasengnge denre Puang Allah, wal afina anin nas, mudah memaafkan orang lain, insya Allah kita termasuk dalam golongan orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah memaafkan orang lain. Kemudian, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Iya, iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tauwe narekko engkai mappideceng. Iya, napoji Puang Allah Ta'ala tau ko makkabbua deceng, mappideceng. Iyaro yasengnge mappideceng, Pak, silaingeng siba makkabbua, aga senna, mawala deceng. Iya. Yasengnge makkabbua deceng, silaing siba mawala deceng. Tega yaseng mawala deceng, iya ko makanjai tauwe lao ridi natu makanja mato, kan iwala mi decenna tauwe. Iya ko mabessai tauwe lao ridi natu mabessa mato, kan iwala mi decenna tauwe. Tetapi ada sesuatu yang super, Iyanaritu iyako majai tauwe lao ri idi, natu berusaha makanja lao ri alena, iyaro yaseng mappideceng. Iyako masekke'i tauwe lao ri idi, natu berusaha mabessa lao ri alena, iyaro yaseng makkabbu deceng. Dan itu juga sulit. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala suka dengan orang-orang yang berbuat baik. Iya, iya engkae makkabbu deceng. Saya tama-tama lebbiku. Maka dari itu, saya tama-tama lebbiku, mammagi-magi takwata ri Puang Allah Ta'ala, teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala, denre ro mancaji saba'i nasabari nawedding napaturu Puang Allah Ta'ala barakka pole ri langi'e, makkotoparo pole ri tanae. Amin. Barakka aga maladde itajeng makkokkoe, iya makkokkoe pada engka manengngi mattajeng bosi. Betul apa tidak, Pak? Pada engka manengngi mattajeng bosi, siagani tana, kurang lebih 1 bulan ini degaga bosi. Ya, tama-tama lebbiku, di samping kita sudah melaksanakan sholat istisqa, de tu namarigaga simata engkaki marilodo-do ri Puang Allah Ta'ala. Aga parilodongenna maponco'mi, Pak. Maponco'mi, makkedami bawang, "Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna." Ero katellu, Pak. Simata iulang-ulang, baik purata massumpajang maupun dalam kita keadaan apapun, kita berdoa kepada Allah, "Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna." Eh, Puang, paturungi Puang bosie, Puang, paturungi bosie, Puang, paturungi bosie, Puang. Bosi barakka, bosi pammase, iya weddingnge mappatuo. Iya weddingnge mappatuo, patuoi sininna tau linoe, makkotoparo patuoi sininna taneng-tanengnge. Padduang rupa to tu bosi, engka bosi barakka, bosi pammase, engka to bosi paccallang. Iya ipurannui iyanaritu bosi pammase, bosi barakka, iya mappatuoi lao ri tau linoe, iya mappatuoi lao ri sininna olokolo'e, mappatuoi lao ri sininna taneng-tanengnge. Sia tama-tama lebbiku, maka daripada itu, sikira-kira iyanna kapang walada siparingngerrang lao ri pada idi maneng, mammagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng, terutama lao ri alena tau mabbicarai. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu ta'ala sholihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.